Людмила Башаринайы сфидар кодтой Цӕгат Ирыстоны ахуырад ӕмӕ наукӕйы министрӕй. Сӕрмагонд указ уый фӕдыл бафыста республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав. Людмила Башарина райгуырд Алагиры. Каст фӕцис Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университет. Йӕ дӕсныйад историк. Йӕ куысты фӕндаг райдыдта ахуырады къабазы. Уӕдӕй абонмӕ дзы ӕнтыстджынӕй кусы. Дыууӕ минӕм азы йӕ схорзӕхджын кодтой Цӕгат Ирыстоны Учитель года-йы кадджын номӕй. Уымӕй уӕлдай ма хӕссы Уӕрӕсейы Федерацийы ахуырады кадджын кусӕджы ном дӕр. Ӕмӕ ма иу ногдзинады тыххӕй. Хозиты Барисы Рӕстдзинад-ы ног сӕйраг редакторы абон базонгӕ кодтой газеты сфӕлдыстадон къордимӕ. Уыцы хӕс йӕхимӕ райста мыхуыр ӕмӕ дзыллон коммуникациты республикон комитеты сӕрдар Фидараты Юрий. Ирон дзырды фарн цы газеты хъахъхъӕнынц, уый ног разамонӕгӕн алчидӕр загъта арфӕйы ныхӕстӕ. Рӕстдзинады хъӕздыг мидварны хӕзнатӕ дарддӕр дӕр фылдӕр куыд кӕной, ууыл куыд кусой. Хозиты Барис уыцы-иу рӕстӕг йӕхиуыл кӕй нӕ бацауӕрддзӕн, уымӕй зӕрдӕ бавӕрдта. Уӕ зӕрдыл ма уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, уыимӕ Хозийы фырт ныронг куыста Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты ирон филологийы факультеты деканӕй. У филологон наукӕты кандидат, Уӕрӕсейы культурӕйы сгуыхт архайӕг, Уӕрӕсейы фысджыты цӕдисы уӕнг. Йӕ зонадон бынтӕ хӕссынц журналистикӕйы ахсджиаг фарстатыл дӕр. Стыр куыст ма бакодта литературӕ иртасыны ӕмӕ критикӕйы хъуыддаджы дӕр. Йӕ фӕллойы тыххӕй йын аргъ скодтой суанг фӕсарӕнты дӕр.